sombong. Di sebuah hutan tinggallah beberapa siswa yang hidup berdampingan secara damai. Suatu ketika hutan tersebut kedatangan penghuni baru, ialah yaitu burung merak yang jantan burung merak jantan itu mempunyai bulu yang sungguh cantik. Para penghuni di hutan takjub. Para penghuni segera berkerumun untuk melihat lebih dekat kecantikan sang merak jantan. Mereka kagum akan kecantikan bulu merak. Bulu ekormu sungguh indah dan cantik, merak. Tentu saja mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki, semuanya cantik, bukan? Selain itu, aku juga sangat cerdas lah. Hahaha, aku hanya kagum. Burung merak terus berkeliling di hutan. Secara seluruh penghuni hutan itu, ia tak henti-hentinya memamerkan kecantikannya pada seluruh penghuni. Untuk hihihi, akan ku buat seluruh hutan ini terpesona oleh kecantikanku dan keindahan, sehingga mereka bisa kutuduhkan. Ada angsa, tuna, dan ayam. Hai semuanya, merak langsung memamerkan kecantikan bulunya itu di hadapan ayam dan angsa. Wah, mereka merak sungguh cantik. Jika besar nanti aku ingin memiliki bulu seperti Kak Merak. Wahahaha, kau sungguh lucu, angsa kecil. Dengan ya nak, buluku ini susah didapat 100 tahun pun kau tidak akan mendapatkan bulu seperti burung merak. Terus menyombongkan bulu indahnya dan kepintarannya. Tidak hanya itu, juga merendahkan ayam dan angsa yang tidak memiliki bulu secantik dirinya. Ayam dan angsa tidak habis pikir dengan kesombongan burung merak. Ia memang cantik dan pintar, tapi tidak dengan hatinya. Hari terus
berganti. Merak terus mencari perhatian dari semua hewan. Hampir semua hewan terlahir ajak adu. Cantik dan pintar mendengar. Kancil adalah hewan tercerdas di hutan. Merak ingin mengalahkan kancil supaya hewan-hewan beralih padanya. Merak pun segera menemui kancil. Sesampainya di sarang, kancil sedang tidur pulas. "Hei kancil, bangunlah, aku ingin berbicara kepadamu." "Hahaha, Merak, kenapa kau di sini?" Aku ingin menantangmu untuk adu kecerdasanku kau yang tercerdas di sini. Hahaha, maaf sekali Merak, namun aku gantung sekali akan habis berkelahi. Ya sudahlah, lain kali aku tontonkan kau untuk adu kecerdasan. Merak pun meninggalkan kancil dengan penuh rasa kesal karena ia gagal mengajak kancil adu kecerdasan. Tanpa sepengetahuan Merak, kancil sebenarnya tidak mengantuk. Ia hanya berpura-pura tidur. Sudah mendengar kabar tentang Merak yang tak henti menyombongkan diri untuk mencari perhatian. Namun Merak tak menyerah, ingin adu kecerdasan dengan kancil. Hei kancil, kita adu kecerdasan. Ahaha, Merak, maaf namun aku tidak bisa sekarang. Aku harus mencari makan sebelum gelap datang. Dari kancil terus menghindari Merak. Ia tidak menggutik keladehan burung merak. Menyebalnya sekali. Ialah terus saja setiap menghindar. Setiap kali Merak mengajak adu pintar, kancil selalu saja menghindar. Merak semakin kesal melihat para hewan
masih masih berang ber, ber, berakma dengan kancil. Satu-satunya hewan yang belam menghindar siapa yang tertawa terakhir siang itu merak mengumpulkan semua hewan. Kira-kira kenapa ya si merak? Entahlah, mungkin dia ingin adu kepintaran lagi. Di tengah hutan, merak sudah berdiri menunggu semua hewan berkumpul. Terima kasih buat kedatangan kalian semua di sini. Aku ingin mengemunkan pengumuman penting yang kalian perlu ketahui seperti yang kalian tahu aku. Tentu